Yekani nantsi lulitye. Yekani le nto yokuthi enjenje kungenxa yam, ekulaa ndawo kuyo kungenxa yam, ephila ngcono kungenxa yam. Ewe, unganguye omvulele ingcango wamfunela umsebenzi wale connection. Inganguwe owenzileyo izinto physically in order for yena abe kule position akuyo. But sumreminder, don't be a constant reminder to that person uba unjenje kungenxa yam, because you didn't have any power to do that. But uThixo ukunikeze amandla okwenza laa nto for lo mntu. uThixo opened doors through you. The reason why ukule position kuyo, it's because God wanted you to be in that position so that you can be able to open doors for other people. Uvulekelwe zingcango ngenxa yokuba funeka uvule iingcango zabanye abantu, nothi uvule iingcango zabanye abantu uzomana uba reminder uba kunjenjenje kungenxa yakho. Akungenxa yakho, akungamandla akho, akungabukroti bakho, kodwa kungoMoya oyingcwele. uThixo trusted you to put you in that position yovula iingcango zalaa nto. uThixo trusted you to be the destiny helper of that person. Phumani, yekani le nto yokunceda abantu nihlale nibakhumbuza okanye nifune i-benefit from ukubanceda kwenu. Remember, i-benefit yakho is coming from God, because uThixo unesizathu sokuba ashukumise intliziyo yakho ukhumbule umntu akazibani ungaphangeli. Unesizathu sokuba asebenzise wena, ibe nguwe ovula ingcango kulaa mzi, ibe nguwe that is gonna be breaking i-generational curse zalaa mzi, ibe nguwe that ozawuma in the forefront to open ingcango for laa mntu walaa family. Yekani ukuthatha izinto zikaThixo nizenze zini. Ayingomandla enu, ayingabukroti benu. Ewe nimfakile okanye ewe uyenzile iinzame zokuba makangene emsebenzini, but sumphilisa kabuhlungu to an extent yoba umntu akakwazi ukonwaba because kaloku ufakwe nguwe, because kaloku wenzelwe nguwe inzame yokuba makafikelele kule position akuyo. Vumelani usetyenziswa nguThixo. Sanovumela uSathane athatha indawo kukusetyenziswa kwenu nguThixo. Phumani kwezo ngqondo.